IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Wak City Politika, iti opening parade, iti Pambulamin Festival, iti Lawaga City. Nagkakaisa namin, iti local officials, nagkalaban, ito may eleksyon, iti pagkita suportarda, iti umunang aldaw, iti parada, iti Lawaga. Kas makita Idol Bernard, nagsaruno, iti grupo ni Mayor MMK, kini Vice Mayor Carlos Fariñas, iti grupo met, da Konsala Bren Alcid, kini Konsala Handilaw, nga dito iti aglaban, iti Mayor, kini Vice Mayor, iti Lawaga City. Makita nga na isem, dagito ng opisyal iti Lawaga City, nga napanaki parada iti aldaw, iti Sabado. Iti nakakita kita mayat man ta nagtipon tito nga grupo naglaban ito may nga eleksyon. Anak ko ma. Iti agdama Idol Bernard kita madlawan nga dumet iti barangay nga mabuno iti opening parade nga nagpaut iti 6 nga oras. Nag-start alauna iti aldaw nagmudo iti oras ti alas 7 iti Rabi Idol Bernard. Well, mangipakita nga ada itimpuyog dito sa barangay iti Lawag City kada to'y panagpiesta manen iti Lawag City. Karabyan ito opening parade iti panagyaman concert iti plaza iti Lawag City. Ngem na balkot ti kontrobersya gapulang kada kitay basura. Supay iti bati ni warang iti venue iti Capitol Grounds ken kasamatan iti Plaza iti Lawag City. Second, iti impormasyon, iti Lawag City Government, alas 3 pa lang iti sapagat ng rugin, iti street sweeper, na nagdadalos iti kalsada. Ngem, adamat, iti nabatbati pa yung nagukisan, kasaratan na ginuman di butelya ti danon, iti Capitol Grounds nga isot nagwalwaras, iti biyang iti social media. Nagduma iti debate iti netizens nga kung komento kunenda nga awan disiplina sa tao nakurang iti panakimanaher iti panagfiesta kahit nga sawen iti handa na foresight dato'y agbaling epekto na no malpas iti concert kunang duma awan ngamin tras pagbasuraan iti isot kurang na di ba Bernard awan dapat plastarin ko mati wag nga dapat ada pagbasuraan da when mat gaya maya di kiti park kada isam aminen narigat ka nga agibilang ti basura at awan mat pagbasuraan di ba? Kan ngem digiti problema da Idol Dance uray ada kano pagbasuraan no timot makitam ket saan mo nga segregated digiti daganan basura ket laok-laok met digiti nabubulok ken di nabubulok ada amin ni jay. Wan. So tatay iti nakakuakpod iti komentot maysa pengamin awan trash bin. Correct. At pa isumet talagamit. No kuma per corner kat ada trash bin na. Ada nga ta basura nga ta. Ada nga ta ken mabagaan digiti anang adamot linteg ket tilawag nga no littering di amen. Isor nga nag Hall of Fame tilawag iti kinadalos na ang kadi. Aman, Idol Bernard. Nung malagay po lang, hindi panawan niya po Roger Fariñas, ado ni Trasbin, dagiti nagawangan iti oil. At magkinaman tayo iti kakalsada, sa pag-pisukan, numan, ada na tayo iti at least, ada iti pag-ibilingan tiraduma, nga masulit, nga sapsapol iti pagbasuraan, Idol Bernard. So nga iti agdama ala, barbaring sa wake-up call tata, kaya di umili, kaya local officials, no kasano, nga i-maintain, tingin na dalos iti Lawag City, kinadupay nga government officers iti Siyudad ti Lawag, kinadupay ili iti probinsya ti Ilocos. Hindi na yan, disiplina lang sa sarili yan, Idol Dennis. Masapul pa lang ba nga suruam ti kakailyam? Di ba? Disiplina ang kailangan para sa ikaunad ng ating bayan. Kung lang nga ti may isang nagpresidente. Di nga men? Uwan, at the ordinance code iti Lawag City uray awam mat agtiliw awam mat matiltiliw awam mat matiltiliw so nga agbabaling nga dead letter no iti kastoy pangipa lang iti cleanliness iti bukod tayo nga lugar at least iti nabintas nga nagbalin nga nature iti opening parade nagkaitay sa iti local officials
nga nang ipakita iti panagfiesta, suportan iti panagfiesta, iti sila tilawag. Sapay na kuma, nga from day one, ang padingal iti panagudo iti fiesta, makita iti suportar, kita agalaban, iti umay nga eleksyon, Idol Bernard. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.